Helo a chroeso I ail gyfres o bodlediad sgwrs. Ac fel yn y gyfres gyntaf, mi fydda I, Trystan Ellis Morris, yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a'u iechyd meddwl. Rwy'n ym mhob pennod, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar bynciau amrywiol sy'n ymestyn o alcohol a chyffuria I sut I ofyn am gymorth efo iechyd meddwl. Tydi o ddim wastad yn hawdd, fel clywn ni, ond mae o'n hanfodol bwysig. Mi fyddwn ni yn trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol ac yn gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr gwahanol fel eu bod nhw wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Bydd y myfyrwyr sy'n ymuno efo ni yn astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt. Yn ogystal, bydd nifer o leisiau cyfarwydd iawn y myd podlediadau a chyfryngau Cymraeg yn ymuno yn y sgwrs, a'r rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad ydy rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod hon, Niwroamrywiaeth ydy'r pwnc dan sylw. So mae lot o pethau bach o dydd I dydd roedd fi'n meddwl roedd e'n just personality fi ac ddim yn sylwi bod e falle yn rhywbeth arall. Dwi'n barn yn hyn llai am y pethau dwi wedi bod yn barn yn hyn lot. Ac yn gwmni mi tro yma, mae'r conselydd Endaf Evans, therapydd ym Mhrifysgol Bangor, Katie Phillips o Brifysgol Abertawe, a'r gantores a pherfformwraig adnabyddus Non Parry. Bore da iawn I chi gyd, pawb yn iawn heddiw? Lyfli, diolch. Gwych dros ben. Endaf, os ti'n meindio, ddau at chdi I gychwyn a holi I chdi egluro yn union wrthyn ni, be ydy'r terma da ni'n clywed fwyfwy amdano fo yn ddiweddar. Mae o yn derm sydd yn cwmpasu nifer fawr iawn o bethau. A'r term dwi'n sôn amdano fo ydy niwroamrywiaeth. Ie, mae o'n derm sydd wedi bod o gwmpas ys dipyn o amser wan lle fatha, wrach bod rhan fwyaf ni'n gwybod o fel neurodiversity, da ni'n clywed lot yn y cyfryngau amdan ADHD ag autism a pethau fel yna, ag dwi'n meddwl fatha mae o'n o dan yr ymbarela yma lle o neurodiversity, o niwroamrywiaeth lle, a wedyn mae'n diddorol, mae lot o codi ymwybydiaeth amdan y peth lle, yn enwedig ymysg fatha merched, bod merched yn cael ei diagnosio mwy lle. Ie, so mae'n wahanol ffactorau a hefyd wahanol o subcategories hefyd yn o dan yr ymbarela yma lle. Ie, ac ymysg y categoria hynny, da ni'n sôn am anhwylder, diffyg canolbwyntio a gorfywiogrwydd, awtistiaeth, dyslecsia, dyscalculia, anhwylder, datblygu iaith ac yn y blaen. Fel oeddech chdi'n dweud, Endaf, mae'r ymbarel yn un eitha eang. Yndi, mae yna nifer o wahanol fathau lle. Gwych. Endaf, diolch am y tro. Dwi'n mynd I gyflwyno ngwestai cyntaf fi, Katie Phillips, sydd yn astudio gradd meistr yn y Brifysgol yn Abertawe ar hyn o bryd. Croeso cynnes iawn ato ni, Katie, yn reiddiol o Ferthyr. Tyda chydig o dy hanes I ni ta, beth ydy dy gefndir di? Dwi'n astudio gradd meistr, ond nes I wneud undergrad fi yn Brifysgol Abertawe hefyd, yn gwneud derm. Wedyn nes I cymeryd 2 blwyddyn bant o astudio yn gweithio i'r undeb, so roedd fi'n swyddog materion Cymraeg, a wedyn llywydd. Gweithio llawn amser am 2 blwyddyn ac nawr yn ôl yn astudio. Ac fel tua am y 6 mis diwethaf wedi dechrau mynd trwy'r proses o cael diagnosis ADHD ac hefyd gyda hanes o delio gyda fel depression ac anxiety, gael medication am hwnna, ond dwi'n really fel passionate am siarad am, fel iechyd meddwl a pethau, so edrych ymlaen at trafod hyn heddiw. Gwych dros ben, beth sy'n gwneud chdi felly yn angerddol am siarad mor agored am dy brofiadau? Dwi'n meddwl oherwydd pan roedd fi yn fel stryglo ar y ddechrau, roedd fi ddim yn clywed lot o fy ffrindiau ac yn meddwl fel dwi'n ar ben fy hun, so dwi'n credu fel os mae mwy o pobl yn trafod mae'n teimlo'n normal, ac nawr weithiau bydd fi'n siarad am fel sertraline neu medication dwi arno, ac wedyn ffeindio mas fel mae loads o ffrindiau fi arno fe hefyd, so mae'n just neud yn normal ac dwi'n gallu fel cael jokes gyda pobl am fel y side effects a fel just neud yn fwy normal I siarad amdano, fel
kind of breaking the stigma math o beth. Mi a'n i'n bellach fewn i hynny yn y man, Katie, diolch am y tro. Ac un arall sydd yn normaleiddio'r stigma yma oedd Katie yn sôn amdano fo. Mae wedi bod yn westau fi ar y podlediad yma yn y gyfres gynta, yr unig, Non Parry. Croes ato ni, Non. Diolch, mae hwn yn lyflu. Dwi jyst yn gwrando ar Katie'n siarad yma, fatha gwrando arno fi'n siarad. Mae'n lyflu ffeindio rhywun arall sy'n siarad yr un iaith. Amazing. Mae mor lyflu cael chdi nôl, Non. Mi nes di siarad mor agored a mor bersonol am dy brofiadau yn gyfres gyntaf gathon ni. Ac ers hynny, mae yna ddipyn o ddatblygiad wedi bod. Wel, oes, ti'n bod, dwi wedi siarad yn agored am yn problemau iechyd meddwl ers tro rwan yn do, a mae rhain wedi bod hefo fi ers dwi'n cofio'r iselder a'r gorbryder, fel ti'n dweud, Katie. Ac o'r diwedd, dwi wedi ffeindio falle yr ateb, y rheswm sy'n ôl i hynna yn mis Chwefror ges i o'r diwedd diagnosis o awtistiaeth. Ac yn sydyn, mae popeth yn neud synwyr. Dwi'n mynd, reit, dyna ydi o. Achos dwi wedi cael triniaeth ar gyfer gorbryder ac iselder, dwi wedi cael meddyginiaeth, dwi wedi gwneud popeth gallai wneud mwyn trio gweld y byd fel pawb arall, ond doedd hynna ddim yn newid unrhyw beth, a wedyn yn sydyn, fedrai'm newid o trwy meddyginiaeth, really, achos dwi just yn autistic, dyna ydi o. Mae rai fi stopio trio trwsio'n hyn, dwi just yn autistic. A mae o'n lyflu, mae'n gymaint o ryddhad. A dwi'n gweld Katie yn nodio yn fanna, ac dwi'n siŵr, Katie, bod chdi'n gallu cytuno fel lot fawr iawn o beth yma Non newydd sôn amdanyn nhw. Ie, dwi'n credu fel mae iselder a pethau yn dod gyda lot o pethau fel hyn, fel dwi'n mynd trwy'r proses ar y foment, ond aeth y doctor dweud fel weithiau ti'n gallu cael fel misdiagnosis am pethau fel iselder oherwydd mae'n rhywbeth sy'n dod gyda ddim cael diagnosis am rhywbeth arall. So, pan ti'n dechrau rhoi fel two and two together, mae'n clicio, ti'n meddwl, dyna pam roedd fi'n teimlo fel hyn. So, mae'n ryddhad i gwybod fel y reswm. Esbonia'n union ta, be ydy'r daith ma ti arni, lle mae cychwyn a be ti'n obeithio gyrraedd ar y diwedd? So, dwi'n aros am fel yr official diagnosis, so mae'n am ADHD. So, mae'n proses really hir i fod yn onest. So, dwi wedi cael un apwyntiad, ddim tua fel 45 munud, just mynd trwy loads o cwestiynau, a nawr dwi angen aros 5 mis i cael yr un nesaf sydd yn fel 2 awr, like official kind of interrogation i ffeindio mas os oes ganddo fi. Maen nhw'n credu mae'n highly likely bod ganddo fi, mae ganddo fi lot o traits, ond ti angen mynd trwy'r proses hyn, a wedyn maen nhw'n rhoi opsiynau i ti ar ôl hwnna. So mae fe'n proses really hir, llawer o aros o gwmpas, ond gobeithio bydd nhw ddim yn canslo'r un hwnna. Oeddech chdi'n deud bod gennych chdi'r trait. Be ydy'r nodweddion hynny felly mewn person sydd ag ADHD? So dwi'n credu mae llawer o pobl yn meddwl ADHD yw fel y classic fel bechgyn mewn ysgol yn fel chwarae lan. So doeddwn ni byth yn meddwl bydd ganddo fi ADHD fod yn onest. Tan nes i dechrau cael fel TikToks lan ar fel For You page fi yn dweud am fel traits anxiety, am ADHD. So dwi'n gwylio nhw a meddwl, dwi'n fel relato i hynna, ddim yn meddwl yn rhywbeth o fe, ac wedyn aeth mwy a mwy dod lan, a wedyn fel, dwi'n relato gyda pob un o'r rhain, fel ydy hyn yn coincidence, wneud mwy o research mewn iddo fe, a wedyn darganfod bod ADHD mewn menywod yn completely wahanol i bechgyn, fel y ffordd ni'n delio gyda fe, so pethau fel, dwi wastad yn wneud gwaith pwysig y diwrnod cyn, dwi ffili dechrau fel gwneud fel asesiadau prifysgol cyn y diwrnod, fel literally, physically cannot fel wneud oherwydd dwi'n cael fel yr adrenaline rush y diwrnod cyn, a dwi wastad yn wneud fel really dda, so mae'n fel constant cycle, fel dwi'n gwybod os dwi'n gadael tan y diwrnod cyn, bydd fi'n cael adrenaline rush ac yn wneud really dda. Just pethau fel, dwi'n hoffi socialeiddio, ond ar ôl, mae angen fel 2 diwrnod i fi recofero o bod o gwmpas pobl. Mae'n gwneud fi'n exhausted fel, cael lot o overstimulation mewn fel social settings, ond dwi'n hoffi bod yna, ond wedyn, burnout. So mae lot o pethau bach o dydd i dydd, roedd fi'n meddwl roedd yn just personality fi, ac ddim yn sylwi bod falle yn rhywbeth arall. Endaf, ti'n nodio yn fanna, a mae hwn yn sicr yn rhywbeth ti'n gwybod mwy amdano fo? Wel,
mae hyn yn bwysig iawn i fi'n bersonol a proffesiynol. Dwi'n gweithio efo myfyrwyr yn y brifysgol, ond yn Chwefror cyntaf blwyddyn yma, nas i gael official diagnosis fy hun o adult ADHD, actually. Endaf, o'n i ddim yn gwybod hwnna, o'n i ddim yn gwybod hwnna o gwbl. A mae'r wen sy'n ar dy wyneb di yn rhyw fath o fod dwi'n yn gwybod, yn profi bod hwnna'n rhywbeth ti wedi bod yn gweithio teg ato fo, yn meddwl o bosib bod chdi efo fo ers rhai blynyddoedd? Cai blynyddoedd. Nas i, originally, gas i assessment yn 2008, actually, rhai blynyddoedd yn ôl, ond dwi'n meddwl ond am gyn gymaint o wybodaeth amdano peth, a dwi'n meddwl, fel o'ch ti'n deud, Katie, oedd y stereotype o hogia drwg yn ysgol, y chwarae gwmpas ac i'm yn gwrando, pethau fel yna. Dwi'n meddwl oedd y dal y stereotype yna, ond dwi'n meddwl bod gennym ni mwy o wybodaeth a mwy o ymchwil wan. Ac wrth gwrs, wrth edrych am ymchwil, nes i fynd am asesiad 15 blynedd yn ôl, a dyma nhw'n deud, mae gen ti traits, ond wrach wbeth i wneud efo iselder neu anxiety dio, ond o'n i'n gwybod, dal yn gwybod bod na wbath, o'n i'n gwybod bod na wbath arall. So, ar i fi nech bach mwy ymchwil, a blwyddyn dwytha, ar i fi fynd am asesiad, a gael yr official asesiad, a Chwefror cyntaf mis blwyddyn yma, nos i gael o. Ia, ac mae o wedi bod yn agoriad llygad, go iawn. Sut mod yn eich di deimlo, Endaf? Wel, un o'r pethau pwysica dwi'n teimlo i fi'n hun oedd dwi'n barn yn hyn llai am y pethau dwi wedi bod yn barn yn hyn lot, fetha Katie oeddech chdi'n siarad amdan, a dwi'n yn gwybod beth i gair am procrastinatio yn Cymraeg, lle mae gennau ofn... Mae hwnna ddigon da i ni fan hyn, Endaf, mae hwnna'n oreit. Ond mae lot inattentiveness, mae gen ti lot o fetha... hyper-focusing, os gen ti wbeth ti really diddordeb mewn, o ti fel laser beam, ti really fetha gallu neud o, ond wbeth sydd dim a ddiddordeb gyda ti, mae o'n really anodd. A hefyd dwi'n teimlo bod o wedi cael effaith iawn yn broffesiynol yna a efo perthnasau yn bendant. Ia, so mae wedi bod yn agoriad llygad, a peth gorau dwi wedi gwneud ydi gael y diagnosis yma. A ti'n gwybod be, Endaf? Dwi'n meddwl bod clywed rhywun fel chdi yn dy swydd broffesiynol fel cwnselydd yn y brifysgol yn siarad mor agored am rhywbeth sy'n mor bersonol i chdi, mae hwnna yn sicr yn mynd i wneud gwahaniaeth. Ar elfen a nodyn broffesiynol felly, o ran dy waith di fel cwnselydd, oedden ni'n sôn, oedd Katie'n sôn am y traits ma, nes di gyffwrdd anyn nhw hefyd. Be ydy'r traits ma da ni'n edrych allan amdanyn nhw felly? Os oes rhywun yn gwrando ac yn teimlo, dwi'n gallu perthnasu efo be maen nhw'n ddeud, be ddylsen nhw edrych allan amdano fo? Wel, dyma di'r peth pwysica, cos wrth gwrs, a mae'n bwysig meddwl amdan hyn ydy, mae yna wahanol fath o traits, mae gen ti wahanol subtypes hefyd, mae gen ti predominantly inattentive, dwi'n gwybod y geirfa Cymraeg, ond predominantly inattentive, predominantly hyperactive a combined type. So mae yna spectrwm mawr o traits sy'n rhywun yn gallu presentio lle, a mae'n gallu fod o'n rhywun yn avoidio, mae'n gallu yn gorfod gael yr adrenaline rush na i cychwyn tasks hefyd. Weithiau methu cofio pethau, mae hwnna'n gallu fod yn rhywbeth hefyd. Mae yna lot o wahanol peth, gael dy distractio, methu clywed pethau'n iawn, os mae yna gymaint o stimuli yn digwydd, methu canolbwyntio, lle mae yna lot o wahanol. Ac wrth gwrs dwi yn qualified i diagnosio neb sy'n dod trwy drws fi, dwi'n fel cwnselydd lle, edrych am diagnosio, ond mae yna dipyn o myfyrwyr yn dod trwy drws wan, di bod ar social media, maen nhw wedi bod ar TikTok, Instagram a bob peth, a maen nhw'n gweld, maen nhw'n clywed profiadau bobl eraill. So mae'n bwysig iawn os mae rhywun yn dweud, dwi'n meddwl bod gennai ADHD, dwi'n meddwl bod gennai... Mae'n bwysig gael y diagnostig cywir gen y person cywir lle. Ac mae hwn yn berthnasol i unrhyw un o unrhyw oedran, achos Endaf, da ni'n fet erbyn hyn, da ni'n mynd i guddiad y ffaith. Wel, ti rhyw dwtch yn hyn ag oedran y brifysgol? Wel, yn dwt, Silver Fox da. Ond yr un ydy'r nodweddion, yr un ydy'r pethau ddylsen ni edrych allan amdano. Ia, a dwi'n meddwl y Katie di dweud o beth rili pwysig yn gynharach ydy, dwi'n meddwl mewn merchad bod diolch am wedi cael ei pwyntio allan, cos mae'r stereotype dal yna
o hogia, i'm yn behafio, i'm yn gwrando, a bod mewn trwbl mewn ysgolion, pethau fel yna. A weithiau mae'r bobl sydd yn dod allan fatha traits mwyaf distaw a kind of iman fatha presentio fel hynna lle yn gael ei fatha fel merchaid, felly maen nhw'n saneb yn rili gwylio allan dan y symptoma lle, so maen nhw'n gael ei methu. Endaf, diolch. A mae hwn yn rhywbeth dwi'n siŵr non wyt ti'n gallu perthnasu efo, achos dwi'n gwybod bod chdi yn un o'r rhain sydd yn teimlo bod merchaid yn cael diagnosis yn hwyrach na hogia, ac fel un sy'n newid gael diagnosis o awtistiaeth yn hun yn dy oedran. Sut mae hwnna'n eich di deimlo, non? Wel, dwi dal yn prosesu, dwi'n meddwl, achos mae o'n newyddion mor diweddar, ond i ddechrau, o'n i'n really blin bod fi dwi 49, clinging on i'r 40au, a di mynd trwy mywyd, tas y rhywun wedi gallu just deitha fi, wel dyna ydi o'n on. So bywyd wedi gallu bod yn gymaint haws, ond wrth gwrs mae merched, dim ond yn ddiweddar, maen nhw wedi kind of, be di'r gair? Sylweddoli, mae merched yn gallu cael awtistiaeth hefyd, a mae hynna'n shocking, yn dydi? Tan, 5 mlynedd diwetha ish, nath nhw ddechrau really edrych i fewn i'r ffaith, ydy merched yn dioddef o awtistiaeth, achos am ages ag ages, nhw jyst yn meddwl na bechgyn oedd hefo awtistiaeth, a mae hynna'n ridiculous, it's 2023. A mae gymaint o ferched wedi cael ei misdiagnosio. Mae gymaint o ferched wedi bod ar antidepressants ac anti-anxiety meddygunau ers blynyddoedd, byth yn teimlo'n well, achos dim dyna oedd o. Ond dyn ni hefyd yn presentio, fel oedd ti'n deud, Endaf, mae merched yn presentio'r awtistiaeth yma yn wahanol i bechgyn. Ond maen nhw'n masgio yn lot gwell na bechgyn. So maen nhw'n dysgu sut i behafio fel pawb arall mwyn edrych fel pawb arall. Achos mae merched yn reddfol just eisiau plesio, dwi'n meddwl, ac mae bechgyn efo awtistiaeth just yn debyg i ADHD yn mynd yn hyper-focused, a mae gen nhw diddordebau, a maen nhw'n siarad amdano fo flat out. Fel mae merched hefo'r un peth, ond yn dysgu'n fuan iawn, paid y siarad amdano fo gormod, achos ti'n mynd i edrych yn weird. A dyna nes i, ti'n modd, just cadw'n dawel, trio ffitio mewn, trio edrych fel pawb arall, a dysgu sut i perfformio. A weithio dwi ddim yn gwybod, ydy hynna wedi helpu fi, dwi ddim yn gwybod os ydw i'n naturiol yn gallu perfformio, achos mae hynna yn rhan ohonai anyway, neu ydw i wedi dysgu sut i perfformio fel ydw i rwan, achos bod gen i awtistiaeth. Mae o'n un o'r pethau yna, lle bys ni'n gallu bod yn flin, bod fi heb gael y diagnosis yn gynt, achos bys y bywyd wedi bod falle yn haws, neu ydw i wedi pwsio'n hun fwy i fod out in the world fel petai, achos dwi wedi gorfod yn neud hynna. Dwi'n gwybod, mae'n anodd. Ond non, beth sy'n ddifyr ydy o'n i'n darllen, mi nes di a dy ferch Kitty, faint oed ydy Kitty erbyn hyn? Mae Kitty'n 40 rwan. So mae Kitty yn 40, mi nath hi gael diagnosis o awtistiaeth? 2 flynedd yn ôl. A nes di a Kitty efo'ch gilydd cael rhyw light bulb moment a mynd, mam bach, da ni'n rhannu yr un symptomau os ydy di, yr un nodweddion, a nath Kitty ddeud wrthych di rhywbeth tebyg i, mam, go check yourself out. Do, achos, 2 flynedd, so nath ni fynd trwy'r proses, efo Kitty yn debyg i fi, gorbryder ac iselder oedd gan Kitty, yn ifanc iawn. Felly, athyn ni at seicolegydd efo Kitty, a trwy gwneud hynna, nath nhw fflagio fyny, falle dyle hi cael y test i weld os mae awtistiaeth ydi o, a wedyn, dyna oedd gan Kitty, a wedyn wrth gwrs dwi wedi dysgu gymaint am sut mae Kitty'n gweithio, achos fel ydych chi'n deud, mae o yn spectrum mor eang, mae pawb yn profi pethau yn wahanol yn dydyn. So dwi wedi dod i trio deall Kitty, a dyn ni'n siarad efo'n gilydd lot, ac un weekend, nos Sul cyn mynd yn ôl i'r ysgol, wastad yn horrible yn tu ni, achos mae Kitty yn trio paratoi hun ar gyfer yr ordeal ma, sef ffitio mewn unwaith eto. So o'n i'n siarad efo hi, a nath hi just stopio fi yng nghanol y frawddeg ma, a dweud, mam, ti'n gwybod be, ti really angen mynd i gael asesiad, achos ti'n siarad fel dwi'n meddwl. Ac o'n i'n meddwl,
Dwi'n gwybod bod fi, ac o'n i wedi teimlo hynna, o'n i wedi ama hynna, achos oedd gymaint o'r pethau oedd Kitty'n disgrifio sut oedd hi'n teimlo, yn union fel dwi wedi teimlo, ac yn union fel dwi dal i deimlo rwan. So diolch byth. Dwi'n teimlo'n wael achos dwi'n teimlo, fi sydd wedi rhoi'r awtistiaeth yma i Kitty, ond tas o Kitty ddim hefo awtistiaeth, so ni dal ddim yn gwybod bod gen i awtistiaeth, ti'n modd, a dyn ni'n deall yn gilydd, ond hefyd wedyn mae gennym ni'r un heriau yn gilydd, so dyn ni'n dueddol i teimlo'r awtistiaeth ar yr un pryd, pan dyn ni'n in a social setting, ti'n gwybod, so mae'n ddiddorol, ond diolch byth bod gen i Kitty. Achos dwi'n dysgu gen i hi, achos mae o mor ffantastig bod hi wedi cael y diagnosis yn gynnar, di hi ddim yn mynd i dyfu fyny yn gorfod masgio gymaint. Dyna sydd yn lyflu hefo Kitty rwan. Di hi ddim yn ymddiheiro, a di hi ddim yn cosbi hun am isio ymddwyn fel mae Kitty'n ymddwyn. A dyna dwi wedi wneud trwy gydol y mywyd, fel oedd y ti'n deud, Endaf. Y peth lyflu am y diagnosis ydy, bod fi ddim yn beirniadu'n hun, a bod fi ddim yn cosbi'n hun rwan. Di'r byd ddim yn mynd i newid. Ar ôl y diagnosis yma, di'r byd ddim yn mynd i newid dros nos i fod yn rola sydd yn fwy accommodating i bobl neurodiverse ydi o. Ond be mae o'n mynd i wneud ydy helpu ni beidio deud newid, behafio fel nhw, stopio gwneud hynna, tyfo fyny, adult better, do it like everyone else. Dyn ni just yn neud pethau'n wahanol. Sorry, dwi'n mynd ar massive rant rwan, ydw? Na, carry on. Really weindio fi fyny chydig bach, bod nhw'n galw fo'n dysfunction, Dio ddim yn dysfunction, dwi just yn functionio'n wahanol, ti'n modd, mae o fatha, mae nhw'n rhoi o dan ymbrel anabledd yn dydyn, a dwi ddim yn gweld efo hwnna, dyn ni just yn gwneud pethau chydig yn wahanol, ac unwaith ti'n derbyn hynna, ti just yn stopio cosbi dy hun, yn dweud, wel fel na dwi'n teimlo beth bynnag. A trwy be, dwi'n gweld Katie, ddoi at Katie yn y man, mae codi ymwybyddiaeth am niwroamrywiaeth mae'n mynd i annog ni i weld unigolion fel pobl unigryw, fel rhywbeth sydd ddim yn negyddol, fel rhywbeth sydd ddim yn weird. A Katie, o glywed Non ac Endaf yn siarad, be wyt ti'n obeithio gael felly? Be wyt ti'n obeithio elwa o fynd ar y siwrne a'r daith mae ti arni ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl fel y peth yma a Non a Endaf wedi cyffwrdd arno, fel dwi wastad yn fel cosbi a beirniadu fy hunain am fel y ffordd dwi'n meddwl, neu os dwi'n gadael pethau tilfyn yr olaf a pethau fel na. So mae'n just constant dwi'n just fel wastad yn meddwl pethau negyddol am fy hunain. Ac mae gyd yn fel internal, fel bydd pobl eraill ddim yn sylwi bod fi'n fel meddwl am hwnna amdan fy hun, ond dwi'n credu os bydd gan fi fel yr official diagnosis, bydd fi'n gallu fel siarad lan am fy hunain mewn fel wahanol settings, fel gwaith neu rhywbeth, fel pan oedd fi yn gweithio mewn yr undeb, roedd fi'n casau gweithio mewn office environment, roedd just gymaint o distractions, fel pobl yn annoio fi, pobl yn chwarae music out loud, fel just gymaint o pethau ac fi ddim yn gallu gweithio, ond os bydd fi'n gallu dweud, look, mae gan fi ADHD, dwi angen cael falle ystafell i wneud gwaith ar ben fy hunain, just yn gallu fel dweud fel needs fi a sut i fel wneud gwaith yn well, ond nawr dwi'n meddwl dwi ddim yn gallu dweud unrhyw beth oherwydd dwi ddim yn cael fel yr official diagnosis. Wyt ti'n teimlo fod hwnna wedi cael bach o effaith ar dy waith di o ran astudio yn y brifysgol? Ie, yn bendant. Dwi'n credu fel mae rai pethau mewn person dwi'n joio ac yn fel wneud yn well, fel os mae rhywbeth fel creadigol neu fel gwaith grŵp, ond pan mae fel rhywbeth dwi angen wneud, fel tasgau dwi angen cael fy wneud ar ben fy hun, os mae unrhyw distractions, dwi'n just stryglo i wneud neu'n cymryd amser really, really hir. So roedd blwyddyn gyntaf fi yn yr undeb yn gweithio completely remotely oherwydd Covid, ac nes i wneud gymaint mwy o waith nac y blwyddyn mewn yr office. Nes i dal wneud gwaith dda, fel os ti'n edrych ti fas, ond dwi'n gwybod yn y blwyddyn Covid nes i wneud gymaint mwy o gwaith. So mae'n just, mae'n wneud effaith mawr ar fel y faint o gwaith ti'n gallu wneud ac fel y quality o fe hefyd. Ymhellach i sgwrsio yn agored am niwroamrywiaeth Endaf,
mae modd cael help ehangach, a dwi'n golygu mynd i weld y doctor, cael meddyginiaeth sy'n mynd i allu helpu ar hyd y daith? Oes, mae yna wahanol opsiynau ar gael i bobl wan lle, fatha mae yna meddyginiaeth. Yr unig beth sydd dwi'n clywed lot gan myfyrwyr ac un bobl hefyd ydy, weithiau mae gen bobl cwilydd, gofyn am meddyginiaeth, neu maen nhw wedi clywed lot amdan sgil-effeithiau, side effects meddyginiaeth lle. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig eto wneud ymchwil, gallu gael y cyfle i drafod efo proffesiynol gyda GPs i gweld beth a wneud y penderfyniad iawn i chi lle. Ond mae'n gallu agor drysa lot wahanol i bobl lle. A mae'n gallu helpu rei bobl, mae'n gallu helpu pawb, ond mae o'n elfen bwysig o daith o gallu weld sut mae hynny'n gallu helpu. Da ni'n sbio, mae bobl yn cael insulin efo diabetes, mae bobl yn defnyddio meddyginiaeth yn corfforol, ond pam dim defnyddio meddyginiaeth neu gael y cynnig mwyn helpu efo niwroamrywiaeth lle. Endaf fel un sydd yn gweithio'n llawn amser yn y brifysgol yn Bangor fel cwnselydd. Ydy hwn yn rhywbeth, mae yna lot yn pryderu amdano fo o fewn y brifysgol o ran bod diffyg diagnosis yn cael effaith ar y gwaith yn y brifysgol? Yndi, mae yna lot o wahanol ffordd edrych ni helpu myfyrwyr sydd yn dod i mewn. A un o'r pethau pwysica, da ni'n gallu helpu efo mentora, da ni'n gallu cynnig mentor sy'n gallu helpu efo gwaith academaidd lle o'r ochr yna. Ond hefyd, dwi'n meddwl, wbeth sydd yn cael ei drafod llawer yn y maes yma ydy'r elfennau emosiynol mae'n gael ar y person hefyd. Cos, da ni'n siarad amdan executive dysfunction, methu wneud, methu organisio, methu planio, gadael pethau tan funud ola, pethau fel yna. Mae gennym ni sgiliau, mae yna ffordd o therapi ar enw DBT, Dialectic Behaviour Therapy, sydd yn gallu bod yn really effective i delio felly, a CBT, DBT lle, a sydd i delio hefyd efo'r ochr emosiynol yma o awtistiaeth a ADHD. So mae yna lot o wahanol bethau fydden ni helpu myfyrwyr yn y brifysgol lle. Mae'n bwysig sôn yn dydy Endaf bod yna gymaint o adnoddau ar gael o fewn y brifysgol, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. Wrth gwrs. Os ti'n mynd i brifysgolion yng Nghymru lle, mae yna cwnselydd Cymraeg iaith cyntaf lle, mae yna mentora a bobl sy'n gweithio efo iechyd meddwl, a bobl sydd efo expertise, efo neurodiversity, pethau fel yna. Mae yna lot o bobl. Ac hefyd, mewn colegau ag brifysgolion lle, yn gallu cynnig hwn ag adnoddau trwy gyfrwng Gymraeg lle. Oes. Diolch, Endaf. Da ni'n tynnu tu'r terfyn, Katie, dwi'n gwybod bod chdi'n awyddus i fynd i dy ddarlith yn y brifysgol, a bod chdi'n mynd i orfod gadael, ond da ni'n mynd i trio gorffen ar nodyn cadarnhaol, bod y podlediad yma wedi bod yn un cadarnhaol i gyd. Non, ddau at chdi i gael i gwmpasu popeth mewn chydig o frawddegau, felly, Non. No problem. Does na ddim pwysau o gwbl. Dwi'n meddwl be da ni'n ddysgu ydy bod dio ddim yn negatif na dim. Da ni fel pobl yn edrych ar anhwylder fel ADHD neu awtistiaeth neu rhywbeth, fel rhywbeth sydd yn negatif. Da ni ddim yn gwybod lot fawr iawn amdano fo. Mae pobl yn cael traffath dod i ddeall y sgil-effeithiau bod efo'r anhwylder yna. Ond mae o yn rhywbeth positif, achos mae o'n gwneud yr unigolyn yna fod yn eitha unigryw. Ydy, dwi'n teimlo'n really lwcus bod gen i awtistiaeth. Dwi'n meddwl bod o wedi wneud i fi weld y byd yn wahanol i lot o bobl eraill. A mae hynna'n gallu bod yn lyflu yn greadigol. Ti'n bod efo'r gwaith dwi'n gwneud sydd yn greadigol, sgwennu sgriptiau, canu, perfformio, a hefo Kitty hefyd, celf ydi thing hi, a mae hi'n hyper-focused ar y celf ma, a mae hi'n wych. Ti'n gwybod, mae hi yn artist absolutely fantastic, ac unwaith eto yn meddwl chydig bach yn wahanol. So dwi ddim yn gweld o'n beth negyddol o gwbl. Beth sydd yn negyddol ydy bod ni'n dawel amdano fo, a bod ni ddim yn rhannu sut dyn ni'n gweld pethau. Dyna sydd yn mynd i wneud y byd yn lot fwy lliwgar, ydy stopio trio bod fel pawb arall, a dathlu bod yn chi chydig bach yn fwy. Bod yn chi
be you, do you. A mae pobl yn licio chi, mae pobl yn licio ni, dim rhaid i ni fod fel pawb arall. Be sy'n anhygol, Non, fel un sy'n abo chdi ers blynyddoedd bellach, mae'n teimlo fel bod chdi di agor pennod newydd yn dyfywyd a bod chdi fel aderyn sydd rhyw dwtch yn fwy rhydd erbyn hyn. Ydw, mae o'n really yn teimlo fel yna. Mae'n teimlo fel bod rhywun wedi agor y caej na, a bod fi'n cael bod yn lliwgar, a dwi'n cael siarad fel dwi'n licio siarad, a dwi'n cael behafio fel dwi'n licio behafio, a sneb yn mynd i barnu fi. Ac os yma nhw, wel problem nhw ydi o'n de, achos dwi yn licio bod yn fi rwan, dwi wedi cael, dim bod o'n i angen caniatad, ond dwi wedi rhoi caniatad i fi'n hun trwy'r diagnosis ma i beidio ymddiheuro rwan, a just fi di fi, a fel mae dwi'n gweithio, a bydd rhaid i chi weithiau just delio hefo hynna. Yeah. A Katie, yn teimlo'r un fath? Yn bendant. Dwi'n credu jyst yn normaleiddio fe. Dwi'n gwybod nes i siarad am fel TikTok a pethau, ac dwi'n credu mae hyn yn ffordd dda o normaleiddio fe. Mae rai pobl yn meddwl mae pobl yn just self-diagnoso, ond mae'n just, raise awareness o fe, ac falle bydd mwy o pobl sydd wedi mynd trwy bywyd ddim yn gwybod amdano fe, yn gallu gwybod ei hunain yn well trwy cael y diagnosis. Ac i atgoffa ni'n sydyn felly ta, Katie, mi wyt ti yn y broses o gael y diagnosis yna. Sut ti'n meddwl fyddi di'n teimlo os daw y diagnosis yna yn ôl a dweud bod chdi yn ADHD neu'n autistic? Dwi'n credu bydd yn just fel ryddhad, ac bydd fi'n fel just yn teimlo'n well amdano fy hunain, ac yn meddwl nôl am fel pethau dwi wedi stryglo gyda, ac yn just meddwl, dwi'n gwybod dyna pam, dyna beth yw'r reswm, ac i ddweud wrth pobl eraill hefyd sydd ddim yn deall fel pam dwi yn neud rai pethau, i dweud fel hyn yw'r reswm, ac hefyd falle trio annog nhw i wneud research eu hunain i deall beth yw ADHD, mae llawer o pobl just ddim yn gwybod o gwbl. A Katie, os fysa yna rhywun sy'n gwrando ar y podlediad yma rwan, os fysa yna rhywun yn gwrando ac yn teimlo bod nhw'n gallu perthnasu lot efo pethau sydd wedi cael ei ddeud yn ystod yr hanner awr diwetha, be fysa dy gyngor di iddyn nhw? Bydd fi'n dweud i just wneud mwy o ymchwil. Os ti yn meddwl, dwi'n relato i hyn, wneud mwy o ymchwil, ac os ti yn meddwl, mae lot o'r traits hyn gyda fi, i trio cael diagnosis, oherwydd os ti ddim, bydd ti wastad yn meddwl, falle mae gan fi, falle fi ddim. Mae'n well just wneud yr ymchwil ac trio cael y diagnosis. Katie, diolch o galon. Endaf ddau atach chdi i gloi. Mae'n bwnc dyrus tu hwnt, dydy, lot o drafod wedi bod. Na i ofyn yr un cwestiwn i chdi, Endaf. Mae drysa cwnselwyr wastad ar agor am sgwrs unrhyw amser o'r dydd. Ond be fysa dy gyngor di felly, unrhyw un sydd yn teimlo bod nhw o bosib yn mynd i gael diagnosis? Dwi'n meddwl, beth pwysica swn i ddweud ydy, peidiwch â fod ofyn dod ato ni. Da ni fel cwnselydd mewn brifysgolion a colega, mae'r drysa fel ti'n dweud, Trist, yn agorad i bawb. Peidiwch â fod ofyn ar gael dod drosodd, gael sgwrs bach efo ni. Mae genna ni adnoddau chdi, fel Kate'n dweud efo ymchwil, edrych ni gynnig adnoddau chdi hefyd, a gael sgwrs amdano peth, a fedra ni roed chi mewn, roed cyngor chi o y step nesaf. I dechrau'r bywyd newydd yma, lle. Endaf, Non, diolch o gawn am y sgwrs. Katie, pob lwc efo gweddill amser yn y brifysgol, a diolch o gawn i'r tri ohonoch chi am y sgwrs heddiw. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch unwaith eto i'n gwesteion ni heddiw, a diolch i'n cwnselydd Endaf Evans, braf bod nôl yn ei gwmni fo am yr ail gyfres. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Ellis Morris, ydw i, Branwen Davies a Make Parry sy'n cynhyrchu, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media a ran Prifysgol Bangor, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan Gyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru. Tan o tro nesaf, diolch am eich cwmni, a tara.